Azul fell-awen ar tala-nwen, tala n tmusni. Ad d-twalim deg tvidyut-agi sebɛa n iwellihen neɣ sebɛa n lewṣayat timeqqranin n Dalai Lama i yellan d amdan mucaɛen mliḥ deg ddunit. Yettwassen d argaz meqqren n teflest tabudit, yettwassen mliḥ s rrẓana-s, s tekyes i yesɛa, s tmusni-s meqqren akked lewṣayat n tudert yelhan i yettak i imelyan n yemdanen i t-iṭṭafaren si tmura merra n ddunit. Awellih amezwaru. Ma tebɣiḍ ad tissineḍ yiwen, ẓer ayen i ixeddem, mačči ayen i d-iqqar. D ayen i ixeddem wemdan i d-iskanayen ma yelha neɣ diri-t, mačči d ayen i d-iqqar, axaṭer s umata imdanen ur xeddmen ara ayen i d-qqaren. Awellih wis sin, zweǧ melmi twejdeḍ, mačči uqbel ad tesɛuḍ 30 iseggasen. Aṭas n yemdanen i yeggaren iman-nsen deg leḥris, neɣ xeddmen tiɣawsiwin axaṭer ḥersen-ten wiyaḍ. F ayagi yelha ma yexdem yiwen n lecɣal melmi kan i yewjed akken ad tent-yexdem s wul-is. Awellih wis tlata, sɛu imdukal n tidet, ur sɛu ara aṭas n yimdukal. Tuget n yimdukal tgellu-d s tuget n iɣeblan, wamma imdukal n tidet d widak i yesserwalen urfan yerna ttekksen lemḥan. F ayagi qqaren wat zik, takemmict n tzizwa tif aglaf n warẓaẓen. Awellih wis rebɛa, ma ur tezmireḍ ara ad tɛawneḍ imdanen, meqqar ur sen-xeddem ara ayen n diri. Amdan ur izmir ara ad yidir iman-is deg ddunit, yuḥwaǧ dima ar wiyaḍ, akken daɣen wiyaḍ yuḥwaǧen ar ɣur-s. Tudert tezdi akk imdanen, f ayagi yelha win ixeddmen ayen ilhan i wiyaḍ, neɣ ma ur s-izmir ara, xersum ur ittḍur ara wiyaḍ. Awellih wis xemsa, ssefreḥ imawlan-ik s lferḥ izedɣen ul-ik, mačči s wayen i kesben ifassen-ik. Imawlan-ik ad ferḥen ma ẓran-k tferḥeḍ deg ddunit yerna txeddmeḍ ayen i k-issefraḥen. Meɛna ma yella telliḍ d win iḥeznen, ɣas ad tkesbeḍ cci n ddunit merra ur issefraḥ ara ul-nsen. Awellih wis setta, ili-k d win iferḥen s ciṭuḥ i tesɛiḍ, ur ttraǧu ara arma tesɛiḍ aṭas akken ad tferḥeḍ. Lqniɛa deg wul d lsas n mkul lferḥ. Win iqenɛen s kra i yesɛa, d win i yessnen ad yefreḥ deg mkul tagnit mebla ma iruǧa tignatin nnayeḍ. Ma d win ur nessin ara ad issefreḥ iman-is s tɣawsiwin tibesṭaḥ, ur issefraḥ ara iman-is s tɣawsiwin timeqqranin. Awellih wis sebɛa. Tluleḍ-d ar ddunit akken ad tidireḍ tudert-ik, mačči akken ad tɛeǧbeḍ i medden. Ihi, ur sruḥay ara lweqt-ik d leɛtab-ik akken ad tɛeǧbeḍ i medden, ur sruḥay ara lweqt-ik d leɛtab-ik akken ad teẓreḍ d acu ttxemmimen fell-ak wiyaḍ. Idir tudert-ik i kečči, tfarṣeḍ yal tagnit. Tanemmirt-nwen imi d-tḍefrem tavidyut-agi n sebɛa iwellihen neɣ n sebɛa lewṣayat n Dalai Lama. Ur tettuyem ara ad tjerrdem iman-nwen ar tala n tmusni, ternum tekkim f ufus-nni yulin f sawen akken ad ken-id-tawḍent tvidyutin-nneɣ ara d-nsufuɣ ar zdat. Tinem-aɣ-d daɣen ukessar deg wuniten, anwi akk i d iwellihen i yennuln ulawen-nwen d wacuɣer. Ar tufat!